Franciska Antolović, Podravino moja mila. Podravino, usred srca mi stojiš, kao kad rijeka na izvoru stane. Kao što se zlato broji, s veseljem brojim i ja, al dane u tebi. Napustit te neću, ne, jer ti si moje sve. S radošću obilazim tvoja polja i ne zanima me drugi kraj, jer ti si moja sreća najveća, u kojoj je moja sloboda još veća. Tvoje zlatne livade nama se pišu, koje ćemo brinuti i čuvati. Za tebe smo ovdje svi i hajdemo te brinuti, da nam budeš najljepša, naša Podravina, naša slobodica. Podravino, najljepša si, najdraža si, tebe volimo mi i u tebi najsretniji smo svi. Pjesmu je krasnoslovila Franciska Antolović u Đurđevcu 25.5.2021. godine.